Nelitum charli ingtung do. Mesen a-teacher nangtoivek tha. Ladak nangpadokrungji aphan chiningrilo sir. EM sir, Nirang Ronghang, netum aphan sir mesen ason nangri pitha. Ahut non netum sir mesen ason nangri pitha. Netum aphan sir vangvedet titilo. Teacher, teacher, akeme, akeme, toitha, toitha. Ta, thank you. Okay. Nanglitum akesar kopi pusi chinilo dei. Same pini arni nanglitum abangke kadokave dak arat do-an ta bar borbar. Emena jongjong a-teacher kave ajoine si nelitum labangso ha neli ta dak neli lok kecharli amastor ta hisap ta bode pule pule tame bang ni bang thom charlibom charlibom along lote teren pharpo along lote bang vepo. Labangso akesung dolo. Sitame halaso abangke nelitum chingki lapute non ason KSA atum pen Karbi Student Association pen ta lason non ason thakthak. Nanglitum pen ason athak lapu adan prodan ason lapu ave ajoine lo. Lasi non abang nelitum kejong dam kangtung abangke lasi local a-teacher abang. Tolong than bang do labangke Subhas Das, labangke non dak dobom principal lo, labangke Haman ja principal lo. Lasi a-teacher abangke lake daksi than te dukrung lo, dukrung seta ni morbar bangpo, budbar, brosti pen thanpo, mo la angkurbar class thandet, bahodibar thandet, sehem chedamji po, ako morbar si bangji daksi kedo kedo. Sitame la innovative amat ke kethan abang ta pu ke teklem rong nong long ke dugu mati. Ke aphi abang ke avelo. Lapu ye thak abang lo, osomar abang nang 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 lason ta dolo. Lasi tha abang ke jongsi local teacher, jongsi inut dodun pulo tangte isi osomar sitame ladak mane class abang regular doji ma pusi neli ahin pen ke. Tovar lake ilitum adak ke dingko ke kali dei. Lang ke dingpar ke kali mati dei. Lasi nanglitum along nelitum abang ke nelitum lo charli asong chok. Apotsi nelitum ta pressure group mate kepachini dam. Kepachini dam chok. Kepachini dam. Laso ahavar aphan abang nelitum tovar nangvanpi tangpo. Lapen nelitum ladak opinion nangklempi tangpo pu abang ke nelitum ta jakong ave, lake sorkar atumsi jakong do. Kali mati. Kadokave ta chini. Lasi laso along abang ke nanglitum akesung keboi along abang ke nelitum ta nanglitum alongsi dolo. Lapen nelitum ta pressure group mate haladak alamthe pen asiang tong kipi abang pu atum. Apotsi nelitum nanglitum akesung akeboi alam abang ke nelitum sitame nisiang tong pen haladak Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen chenglok, lapen MAC ladak MAC abangphu aphan pen chenglok, nelitum abang, lapen lo charli education anat EM pen chenglok, alanglitum aphan nelitum abang nisiang tong pen pressure pidampo pusi nanglitum aphan abang ke lamchak nangchipi tekang.